әсем қалам елордамсың. Құтты болсын бас қалам жаңа жасың. Өлең еттім өзіңді жырға қосап, өргендей бер, өсе бер, сен ғажапсың. Қайырлы күн қымбатты оқытушылар, құрметті студенттер, барша отандастар. Сіздерді Академия Евгений Арсланұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университеті бүгінгі келіп жеткен мемлекеттік мерекеміз еліміздің астанасы Нұр-Сұлтан күнімен шын жүректен құттықтайды. Добрый день, уважаемые преподаватели, студенты и казахстанцы! Вас приветствует Карагандинский университет имени Букетова. Мы рады поздравить всех с большим праздником – Днем столицы! Нұр-Сұлтан – халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздігіміз бен егемендігіміздің басты символы. Жарқын елордамыздың абыройы асқақтай берсін. От всей души желаем мира, процветания, успехов и дальнейшего развития города Нұр-Сұлтан. Примите теплые и искренние поздравления от творческих коллективов Дворца студентов нашего университета. Мереке Котте Болсон! Надежда и весна.
кенесары Наурызбай жортып өткен астана есіл нұры екі өзен нәрін қосқан астана Ақан ғазиз бір жан сал әнін қосқан астана Arvalanma sen bayır, azın kalkın.